Ngidabhekaphi mina? Cha phela mkhulu, ngikhalela wena, uyakhathala. Thula simo sakho. Akungabe nkosi yami ukuthi Kudeditsa le kutakujabulisa. Awu lasho. Angithi nawe utawuvula ukuba basemkhonta 2 verse 5. Naka kwami nami nginake kwakho. Hawu Dumakude, uyabona ke. Ngicecile ibambile la. Nawusho njalo ke hayi sawuchubeka sifike. Kude lokunganani lesi. Shothi uyakuva ke lokusho. Uhambe kahle kusho. Ulalele tona la makhelwane ugadzela abangani bakho. Ufika nje nalesongo sakho. Sasethule Ah, Umthule ini ngoba ngikutshelile. Ngimthule yini kanti ngumthwalo yini? Kuya kuni la kufikwa nje. Uhlele la mnyango idla inkulu ingaka kucoti kuhlala mnyango. Uvele ngimamgobhozi lo. Methule kahle lo muntu. Ufuna ini? Imoto. Umuntu uyophila kahle. Pho ngizihambeni kasiphiwe le moto. Iyobanjwa ngiyashone nayo. Usho kwento enjani-ke? Sanibonani ekhaya kamfundisi. Sikhatheni nifombi, sikhatheni nifombi kuchamuka abantu abadala ngeni. Awu, wakhuluma wedwa mfundisi sawubona. Angikhulumi ngedwa kusami ngikhuluma nelicingo kunjani vele eyi. Oh, ngivuya ngihitela phela sengimangele ukuthi kwentekani. Ngiyaphila mina unjani wena mfundisi? Oh, hayi ngiyaphila ngiyaphila kunjani ma? Savakashelwa ngoko into enjani? Yini lele ekuthathako? Uyangiphazamisa ngisokhona. Ngikhuluma. Cha mfundisi bengide ngendzaba yakho. Ukuthi ngabe empilweni kuchubekani nje emva kwalesa sigamegeme lesenteke esontweni. Ngathi Nkosi yami. Ngiphumile kini. Nawe nani ke phumani kini. Nansi nangishiya. Mfundisi. Ngitawucala kabusha lami libandla. Nangabe ngisafuna kucala kabusha. Oh, kuyangijabulisa ke na ukucabanga lokhu licala kabusha libandla. Phumani kimi ke. Mani mfundisi, hayi kusi siphume kuwe phela. La mhlabeni sibantu, fanele sinakekelane. Wena-ke uyinceku yenkosi nje, live lenkosi uyalade kokuthi nangabe khona la konakele khona kufuna kulungiswe. Nyalo nje mina le ngide ngako la, bengitokukhuthata ukuthi asowukhuthatele mfundisi, ubuye enkosini, uNkulunkulu ukhona, uyaphila. Njengenceku yenkosi nje, wena livi ulati kahle. Nyalo ngathi sowufuna kodwa kuphambana nalo. Angathi sathane ukuthi kanti wena njani ugilane bafundisi baze vele. Sibakhona niyahlupha lo thina thina nenta tintfo nenta tintfo nenta tintfo ngicabanga ukuthi bese niblema lo sathane. Yathi sathane ngumuntu. Phela nguwe kahle Phuma kahle. kimi. Nguwe kahle Ngichube kahle. nemfundiso wenu. Nive mos. Wena buye enkosini anginenzaba ukuthi usichubeka namuphi nawe noma Ngisenkosini nalo muntu. ngisenkosini nanyalo. Cha ke lo ndlela lokhuluma ngayo uwile mfundisi. Vuma, uvume tono uNkulunkulu ungadivumi kimi. Ngisile sona. Babe. Sikhuluma. Eh. Ngizabe imoto yakho. Yeah. You are so excited ngemoto ngiyathi. Unjani uyani? Yabo umuntu ungcolile yabo. Mina sibuya khona. Imoto kanjani? Imoto ingcolile iyafa. Yathi kuthini? I want us to talk about your car. Your car needs to go for service. Yabo when you buy a new car, yadzinga lokuthi besiswe service. Yini? Service imoto yami. No, ngifuna ihambe nje and the problem with that car is that nama-service imoto leta they take so long because funa ama-specialist mancane amagaraji ladila ngale moto le. Hayi nyalo usayisebenzisa sayi No, babe, I don't want it ukuthi igcine isiniketa inkinga. Yami imoto. That is where you've got a problem. Awutsheleki. Ngale moto kongisengayo uzophinde uyilawule. Angiyilawuli. Ngithi mine sithandwa sami make mkhonta wami. Lalela mhlungwane. Your car needs to go for service. Ngathi ngathi netinkinga le moto. Kuyona lo elo la ngemuva wani. Iyobanjwa ngileshone nayo. Bakutshela kutheni? Kude labangitshela. Uhamba ulalela, angithi nilalela bo nilalela lokwesiyingayinga lokungirosi nini. Mfundisi, angithi ne Lalela. Rose wakutshela ukuthi ngiyagwadla angithi. Lalelani lo Rose wenu-ke. Mfundisi. Bese uyaphuma uyaphela la kimi. Mfundisi. Khuluma. Aso uphenduke. Ubuye enkosini. Ngaphenduka. Yebo. Bathi le ndlela lokhuluma ngayo Ngakhula eJeswini. akukhombi Ngikhuliswa ngugogo. Akukhombi le ndlela. Ngacetha lapho kukhuliswa ngisakhulile ngesuka lapho. Hawu. Ngahamba ngaba ngumfundisi. Mfundisi. Ngekweliciniso. Wena sekuvakala nje neliphunga letshwala la kuwe kuhamba njani? Uvakala liphunga letshwala. Lo sikhuluma nje. Lolo livako-ke kungiko ngiyatinathela nyalo. Angihambi. Kunothi ngathemba umuntu Bengithi wasemhlabeni. ngiyokusita kanti hayi. Angithi ndihlebe esontweni. Sakubeka emthandazweni. Ndiphinge Mfundisi. esontweni. Angihambi. Hambani. Ndatibeka mina ngeke ngibekwe mina. Rubbish man. Ish. Ndimhloli wami kinoyi. Mara manathi sengiphume mbamba lesontweni. Ngiphumile. Bathi hayi akukapheli lutho. Hayi ukuthi ngiphuma ngoba kanjani. Kungenxa yokucansulwa nje bahambe bakhuluma into ekungakabafude nabafude nabantu. Kuthi kona lokwa Rose kwakhona. Oh, lo L. Phela bengibuka lokuthi mhlawumbe usengakakhona ukushayela kahle. I want you to be safe. Ngibala ungakakhona ukushayela. Inetinkinga tani phela? Mina ngakweminyaka ngishayela mina. Uzongangifakela L emotweni. Okay, what do you suspect? Ngibuta wena mina sibomfakela no L. Okay, I don't want to talk about that. Nale garage ngicabanga ukuthi akusimi lo wamfaka. And ngicabanga ukuthi bamfake sokuthi bacabanga ukuthi ngathi ngithengela ukufaka. So bacabanga ukuthi lo mfana usengakwazi. Kuyenteka nje bavele bafake L No, kungakasho. stop asking me such questions. Asikhulume indzaba yokuthi ngiyayithatha le moto. Ayini zawo. Dazi umtshezi lo L bomfaka yakhe. Ngiyakusola mina. Phela yami le moto veshayelwa ngemimthetho. No, phela imali yami. Manje buyilethela nakimi bengiyicelile yini mina? Nangabe utabe sesonke ungitshela le nto le. I have my own car mina le wangikhandza nginayo. Uyeva? Ungona ungitshela ukuthi ngoba sothenga imoto wena songitshela ukuthi tawendeka lani ngayo kanjalo inyalo iyaphi inyalo iyaphi. Angikucelanga mina le moto. Wasuka kuwe wangithengela. I have a right ukubuta ukuthi Eli ufunani ngemoto. I've got some years mina ngishayela. Angikwati ukuthi Eli ungena njani emotweni. Phela mhlungwane. manje Two, sithandwa sami. nyalo ngeke ungitshele ukuthi manje nyalo ngiyisa Lalela, le moto lalela, yami lalela. i-ownwa ngini. Man, Nalapha ku-group book wabhale inangi yami. get me right. This is what I'm saying. I want you to have it so perfect on the road. Am I complaining now? No, the problem is it is not performing well. Says who? I'm saying it. I know how it's supposed to Ngimi perform. bengidrayiva le moto. I also drove it. Ngisho mbamba. No problem, babe. I will just take it for your service. Now, zama futhi nokuthi batshele abafana ukuthi basheshise. Yini? Usamsendlini. Right. Buka-ke njengoba ngikutshelile-ke ukuthi ngithinta ngabasekadzeni la ngoba kuyabanza nanakabasi angimati ukuthi ukuphi ebianca Ile makhadi amne. Uyakhona lokutholathola kwelitoho. Hawu, solo nami make kude ma. Sanibona. Wakhanyela ubuyaphi utobuya ucimbile kumakhadi ngithinte mne basakadzeni lana wangabasi Bianca bese sothi ngikhulumela futhi lebanganeni bakho. Bengiyofuna umetshiso. Kuphi esitolo? Angawuboni ohlala khona bengisawufuna funa nje. Mina vele uyangicaka baba mina ngisathi nesekufuyele ini. Sengendela uNkulunkulu nci. Lona yebo lona ke ngumfana lo wakithi. Utela khaya. Yebo nangilona lo Bianca lo. Ubhuti wakho noma Akukufaki wena lokhu baba uthi isihlobo sami. Lo Bianca lo. Hawu, hey. Le furniture. Yebo lona manje nje le furniture le. Manje useless nje. U-useless, u-useless, U-useless. Ngidaka base la kadzeni. Bengiyofuna umetshisi. Okay, hamba ke sisi ngiyabonga. Phela le funa nangawuthola umsebenzi kufuna sengikuzamele. Lapha ku-Elizabeth. Lukhona lo mfana lo wala lo mfana bhuti wakhe lapha kamkhulu. Iyo. Business lamakhulu nyalo ususa i-project lenkulu le maybe ungasebesebenta khona ubambe imali. Nami ngisebenza khona. Ngisatotimisela nyaka ngisatotimisela. Ngikhuluma nawe yini wena? Ndangenyanyisa. Phela sasho ukuthi nganisida Eh eh angithi cha mina nginaye umngane wami lo ngangisita wena usathane nje akungigcine ugcina. Yebo ungathola umsebenzi lapha mfana wami ngiyakutshela usebenze utimisele. Hayi ngitatimisela. Yebo unamabhizinisi lo mfana. Yebo Lamaningi? Ah! Umuntu lo ngidawukhuluma na Elizabeth Mphathi nje wami. kusasa. Ndawukhuluma na Elizabeth nje kusasa awuyele ungiphazamisa wena. Kusasa lo lokusako. Lapha noma maybe ungathola lengadzeni noma unga lapha e-office labo ukline khona ungathola thola nje akunankinga. Sitawupheka namuhla. Okay. Sitaphe endlebe takho. Suka la utositshela ngikupheka ngisebazala Sinyalo siyona. santaba ingamula nyalo. ma. Bengikhanuka nje. Hayi shuthi hayi salethe lo msebenzi manje sengitoba ingamula nami. Phela ngifuna uyokhuluma na Elizabeth kusasa ungajaki phela nawe uzokukhulumela. Oh. But ngiyakuthembisa umsebenzi awuthola ngoba lapha vele kusekusebenta ngebuhlungu. Mina nje lapha Elizabeth Elizabeth. Lokudla imbuya ngeluthi. Elizabeth skim sami sinje nokusihlukanisa nje la Elizabeth. Ndawuthola ngiyathi ukuthi utangikhulumela nalo mfana bhuti wakhe uthola umsebenzi. Ngicela ubotiphatha kahle ungangihlazisi bayathi nami sengidiphethe kahle la ndzaweni. Ngokujika hawu mina ngihlala ngihlala ngidingqonqe. Yeah, yebo hambani nikhanze endlini so noma nifuna kothi. Hayi singahamba nje dasikhanze endlini. Okay, wena hamba la wambe uyolala. Ngoba vele kusasa utakutshela ukuthi uya emsebenzini. Bengifuna kupheka mina. Uphekani yalo? Anti ngibudile. Wathi utopheka. Siphekile emini siphekile likhabishi sofuna ini ngenyalo. Angikazi Ngicabanga ukuthi dasikhanze endlini make. Oh, ha okay, hambani babe. Hayi asambe. Ngisale kahle ma. Okay, mfana. Ngivile Elizabeth, yabona kuyabaza. Sebashiyana lolu cingo lwabo lana. Ah, baphathele. Hayi. Iyobanjwa ngileshone nayo. Angifuni mina wena ungazuthi awuva Mamncane, I can't explain this 100 times. Wena-ke mina ngifuna Hayi, ungitshele I can't. kahle kahle kuqhubekani. Ngifuna mina wena awuna. Baseneke lo msindo. Kusekhalami la. Ngimloba umsindo. Wena wenjani lo wena wefana? Ngentani? Wababhizinisi incingo nje. Mina ngifuna leli qiniso lenu nalo. Ngilile Ngifuna qiniso. yokuba silima Ngilile qiniso olifunako. Ufuna ngisonile Yini nangithi. le beniyikhuluma Angithi le? ufuna ngisonile ngene ngibuyele esontweni nangithi. Yebo. Uthi la ngeke lesitshwala angithi. Yebo uyena lo tshwala. Nangabe nangabe uthi angeke lesitshwala ngeke nangini. That's why ke ngithi dekulo asi-organize sivuse lisonto noma silandzele wona ngisesontweni. But as long as ngidawuhamba ngoshumayela. Kuya ngani mfana mina ngibuta lona anganginaki Thabiso. No baba sakhana ukukunaka. Ngiqale kadzeni ngimbiza akafuni ukukhuluma lelo kusho wena. Kwesingakho akutshela. Ninemanga. Kwesingakho akutshela. Niyangilutha. Ngiciniwe ngini mina. Into yakhona la kuwe kwahlala kuhlikale bo Rose nabo Ngiyahamba vele lokhuza. ngesompfeni. Hamba. Mina ngithi ngifuna ubuyele sibuyele sompfeni. Nangabe uthi asibuyele esontweni. Ngiqhubeka ngemanga nini. Lalela ngiyakuhlonipha. Nani sona ngiyabuyela niqhubeka esontweni. ningihlukubeta mina ukhona sodofu ndagcina nginibophile qhubeka nalama phela bekusala Thabiso ngithi mina sambile sompfeni uyekele kunaka lo Lalela baba. lotshanako. Sodofu nalolo somenta kimi. Mzukwana. Shothi ke bosodofu badibene. Mancane, ososilalele kube kanye. Mfundisi siyovula lisonto. Liphi? Eh? Liphi? Lile ngedance lane. Lisonto uyolivula kuphi lesipotini? Uyolivula lesipotini. Hayi umfundisi. Ngule bokhona khona ngule bokhona khona la ubo umkhokheli khona. Bengimkhokhele sompfeni esipotini. Udaba umkhokheli esontweni ke. Sipoti yasilahla. Wathini ke manje wathi angisilahle. Uyekele manga wena. Lalela ke ngilokutshela Kube nako. siphile kwelisondo. Lalela ngilokutshela nako ke. Utawuhamba uyele emaphoyiseni akho ureporte lesodofu. But mzukwana ureporte lesodofu yakhona yemanyala. Hayi manini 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 singafiki kubo Angenza ngibi ngumfati wala angenzawo lowo ngeke uze ubone sengishela emsosweni kodwa la angenzawo ngimumfati wala wangilanza lekithi kuthi into yoba ngumfati wakho angenzawo khohlwa Sesitawubona khona. Ngiciniwe ngini mina. Mfundisi, hayi mani ukhuluma ngosotofu. Yini into lena manje? Yathi yanginyanyisa mamncane wakho. Nayo mani, nayo mani, sisinoka kakhulu mani. But lalela. Awulunga. Ya, phela ukhumbula ufake imali. Ungamula ngumfana wahlala ufuna imali. Uyathi izimo semali akusiyo into encane. Kusiyo. Awusoka. Kunabamncane wakho. Uyeva masi. Njani lo munye? Kunamamncane wakho lo helitako lotakwati ukuthi wena le ntombi leya inikile inombolo yakho uyeva masi. Yebo. Sitakushayela. Okay. Okay. Wena nje hlala unema-minutes kodwa nje MTN sokusida kufakele Uyabo. Hayi ke. Sho ke mfana. Okay, hayi wena chubeka nalo mamncane lo munye lesingamani. Sho so. Iyobanjwa ngileshone nayo. Okay. Wasuba nemajiji kanjena. Liphi? Eish, Nali la. Mani mani. Ungiphuthute kahle. Ehhe, mani. Ngiyalithola. Ngiyalithola. Okay. Ya. Ngiyabonga. Ish awadi nje. Yo, yonke. Hey, Yabo mfana kithi waze wonakala mani. Waba nemajiji kanje. Awadi nje. Ish ngathi gravel Ubona na lapse. khona lokuncele la. Awu, Lini? La muva la. Awu, La. oh, le. Eh la ngekhathi la. Oh, le oh la. Yeah. Oh, oh. Yehe. Ukhona khona mos. Yebo ke. Oho, ish ngeke phela. Yo. Uba nemajiji kangaka mfana kithi ish. Kahle ungangilimati phela. Bambe kahle. Kanjani le nyanga? Ibuhlungu kakhulu. Yebo chweka. Gcinisela kancane. Yo. Kancane. Habe. Wona kahle kahle kwente njani? Akusithi inyanga dingakho kukhanze emgwacweni ujola nemfundisi. Nyalo sofuna konisa lo mntwana amncane amncane. Mncane lo mntwana ubuya esikolweni. Sofuna kumonisa. Eh, Bengicela ukuthi anginangi la. Akunangina uhlula yini ukuthi itfafuta wena ekameleni lakho. Ufuna konisa lo mntwana mfundisi athi takho. Hamba wena baba endlini. Yabona wena yathi angikwazi sengifuna angikwazi ngifunani. Kahle kahle ufunani? Ufunani kahle kahle? Ngakhuda ngathi yekela indzaba yakho yemfundisi. Nanyalo ngiyakhuda kwesibili kwekugcina ukuthi awuhlukane nalomntwana. Mncane, mncane lo mntwana. Wena uchubeka ukuthi uhambele leyo nto lemdangalazweni wakho labodangalaza khona. Hlukana nalomntwana. Mina. Auntie, Fanga. Mstongenyanyisa.